Mon cœur et ma chair ont tressailli de joie en toi, Dieu vivant, et mon âme s'est réjouie en toi, mon vrai salut. Oh, qu'il est admirable ton temple, Dieu des armées. Combien est glorieux le lieu de ton habitation, là où dans ta majesté, ô Dieu très haut, tu commandes à toute réalité. Toute la vertu de mon âme se fond de désir pour l'entrée en ta gloire. Ô mon Dieu, l'amour est la jubilation de mon cœur, mon refuge et ma force, ma gloire et ma louange. Ô Dieu, quand donc te louera mon âme dans l'assemblée des saints? Oui, je te le demande. Quand mes yeux te verront-ils, ô Dieu des dieux, Dieu de mon cœur? Quand me réjouiras-tu par la vue de ta face, d'où coule le miel? Quand m'accorderas-tu ce que mon âme désire par la manifestation de ta gloire? Mon Dieu, mon partage si bien choisi, ma force et ma gloire, quand entrerai-je en tes merveilles pour voir ta puissance et ta gloire? Quand donc, au lieu de l'esprit de douleur, me revêtiras-tu du manteau de la gloire, afin qu'avec les anges, tout mon être t'offre une hostie de louange? Ô Dieu de ma vie, quand donc entrerai-je dans le tabernacle de ta gloire, afin que moi aussi je te chante le très splendide Alléluia, et que devant tous tes saints, mon âme et mon cœur te confessent que tu as usé de miséricorde avec moi jusqu'à la magnificence. Ô Dieu, mon splendide héritage, quand sera brisé le filet de la mort, afin que sans intermédiaire, mon âme, mon unique, te voie et te loue? Quand habiterai-je pour toujours en ton tabernacle, afin que sans cesse je loue ton nom et que je chante à ta magnificence un cantique nouveau sur l'immensité de ta miséricorde? Mon Seigneur, il n'est personne de semblable à toi parmi les dieux, et rien n'est comparable à la sublimité des richesses de ta gloire admirable. Qui pénétrera l'abîme de ta sagesse? Qui comptera les trésors infinis de ta miséricorde inépuisable? Non, il n'est rien de si grand, de si bon que toi, mon Dieu, roi immortel. Qui pourra dire la gloire de ta majesté? Qui pourra se rassasier de la vue de ta clarté? Comment l'œil pourra-t-il voir assez, l'oreille entendre assez, dans l'admiration de la gloire de ton visage? Ô Dieu, mon Dieu, seul tu es admirable et glorieux. Seul tu es grand et digne de louange. Seul tu es doux et aimable. Seul tu es beau
et agréable. Seul tu es plein de grâce et de délices. Seul tu es tel et si grand que nul ne t'est pareil dans toute la gloire de la terre et du ciel. Ta lumière admirable est à mon cœur aimable plus que toute gloire, et seule elle peut réjouir mon esprit et changer les ennuis de cette vie en joie et en allégresse. Oh, quand allumeras-tu la lampe de mon âme pour que jamais plus elle ne s'éteigne? Quand la réallumeras-tu en toi pour qu'en toi je te connaisse comme en toi j'y suis connu? Combien heureux et bienheureux est celui que la gloire de ton visage tient déjà caché en soi. Oh, quand ce très doux rayon m'absorbera-t-il aussi, moi, tout indigne que je suis, afin que je devienne avec toi un seul esprit, un seul amour? Tout ce qui est en moi te le dit, Seigneur, qui est pareil à toi? Non, tu n'as point de pareil en gloire, parce que tu es le seul Dieu glorieux et surexalté dans tous les siècles. Alors, quand me relèveras-tu de la poussière, moi, pauvre pécheur, afin que je demeure devant ta face royale, me donnant, au lieu de la cendre, la couronne de la joie éternelle, afin qu'avec les accents d'une éternelle jubilation, mon âme te rende des louanges pour tous les biens que tu m'as accordés gratuitement. Et déjà, mon âme et mon cœur brûlent pour toi de désir, ô Dieu de mon cœur, et mon partage pour l'éternité. Déjà mon esprit est en toi ravi de joie, Dieu, mon salut. Si j'avais en mon pouvoir toutes les créatures, je les réunirais toutes ces belles œuvres de tes doigts, et je te les offrirais pour te louer, te glorifier. Au souvenir de ta louange, mon esprit et mon âme sont tout fondus. Et si j'avais les forces de tous les anges et de tous les hommes, très volontiers, comme rien, je les userais à ta louange, afin de pouvoir entrer au milieu de ces souveraines louanges, de ces joies si désirées qui sont devant ton trône saint, là où tu es, toi-même, ton repos, toi et avec toi ton arche sainte, en ce repos tout bienheureux, là où des milliers de milliers d'anges te chantent nuit et jour et sans fin, Sanctus, Sanctus, Sanctus. Oui, là, dans l'encensoir d'or de ton divin cœur, dans lequel à ta gloire brûle sans fin le très doux parfum de l'amour éternel, là, je jette, moi aussi, un tout petit grain, mon cœur, souhaitant et désirant que malgré sa petitesse et son indignité, il reçoive le souffle de ton esprit et par lui une vie très puissante, afin qu'il entre dans l'unique brasier de ta louange, et que ces longs soupirs que je lance vers toi du fond des abîmes de la terre, à cause du long temps qu'il me faut attendre, soient pour toi une louange et une gloire éternelle.